Ia, o le mea lea o le lē puipuia o le loto. O le lē puipuia lelei o le loto e tupu mai ai le amio. Ke iloa oe, o le mau lava lenei e ola pea ia te au. Ia sili ona leoleoina o lou loto nai lo se isi lava mea e leoleo. Mafua i se a? Aua foi la e oso mai ituaiga tusitusiga ia, e oso mai ituaiga tala e te fatua ai foi ma le tala. Ia. Ona o loto lava ia ua maualuluga lava. Amene. Ioe, fai se uso na i ai o tafatafa, sau i lalo faamolemole. Fai sau i lalo. Fai ai, fai mai a le upu a Iesu iā Sakaio. Alifo i lalo, tauno ia te oe lou fale i le aso. Amene. O le mea lena lea la tupu nei. E te oso fatu ai ma le tala, fatu ai ma mea e le i tutupu, mea e le moi, e mafua mai ona ua le leoleoina lou loto. Ioe. Momoli lau faafetai ma lau faamalo i nai nisi o HRPP o lea ua liua sao o latou loto ma ua latou taliaina le tulaga ua taoto mai ai le iuga o le faiga palota. And for that, I thank you. Ae manatua mai, po o e talanoa mai i ou laugutu ma le upu, a o lou loto e mamao, po o e talanoa mai from your heart, na o le Atua na te silafia. Na o le Atua na te silafia ma faamasino. Ae afai o aumai lou loto ma au tala ma au faaupuga ona e mai from your heart, ua e talia, se o le kemokarasi sao lena. O le faakemokarasi sao lava lena. Ana uma ae le faiga palota e malolo le FAST, e leai leai lava ma sa'u tala a mea ou te toe fai atu o tapisa a mea leaga o le a ma le a ma le a. No. Ou te faamalosi ae fai le polokalame. Ou te lagolago foi i le HRPP pe aga faapea ua tulai mai ua ave i ai le finagalo o le atunuu. Yes. Upu moni ia. Na pau lava le mea o le a ou iloa, o le a matua ou tapena e matua fetaiai ma le tele ma le anoanoai o mea o le a faasagasaga mai ma taupulepulega o le a fai mai au, even i le Malo o le HRPP ma le Palemia ma latou faipule pe aga tutu mai. Ou te talia so o se mea. Leaga ou te malamalama, ou te malamalama i le faakemokarasi. Lea matou te nonofo i le atunuu, matou te malamalama a'ia'i i le faakemokarasi. Ioe, malamalama. A lea ou te fai atu lau tala.